Huriani tuhatta horas madihita sude doho selama hari Natal madihita sudena adorang so tapukka parminggota martang yang nahohom mahita di bagasan roh tabi Amin. Marid di mahita. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Nunga patar hanguluani, jala nunga huidahami, jala nunga huhatid dakok kami, dohot hubaritahok kami Tuhamu, hanguluan nasa leleng-leleng na dilabung ni amay hiyan, jalan naung patar dihami. Haleluya. Martang yang mahita. Ali di bata ama namin na di Banua Gicang, puji-pujian hasangapon dohot hamauliateon husobahok kami tuho, marningot silehon-lehom mi nabelgai tuhami jolma na di pardangolanon, ima anakmu Yesus Kristus na sinurumi sian Banua Gicang alani hami, gabi na dangol do ibana jalana pugos, pola tubuh ibana di barani Betlehem, asa mamora hami, say rajai jala togu-togu hami marhite-hite todim, asa lamhuida hami gudang ni holong ni roham, na pinapatar ni anakmi. Amin. See
Tangiho kamu ma pati indi bata imana tersurat di Psalmen biddu 110 ayat seda songonom ma didok disi. Puji majahuba aleto dikku jala nasa rohakku di bagasan memuji guarna nabadiai ido sahatna atong martangiang mahita rap mangidogogo tutuhan di bata lahu mangulahon patiki ali Tuhan di bata say pargugui mahami mangulahon nahobar tu patikmi amin. Tapauduk be marohatta manopoti dosata tua adupan di dibata martangiang mahita. Ali amanami jala dibata nami na di Banuagicang pargugu nasuhatu dusan pardingkan basa doho jala rodi saling liling na do asini roham say marpamuati maroham di hajahaton nami jala say unang be ingot akka dosa nami ay jok do hami mardusa maradupon ho jala jok do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalausion nami di hatam ali Tuhan Jahuba say unang paingot-ingot pangalausion nami unang alang asini roham say urupi mahami ho ali Tuhan di bata hatuaun nami palua hami jala sisa dosa nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hata baga-baga ni dibata taringot tu hasisan ni dosata. Para si roha jala pardinggan basa do Jahuba, labat tarimas jala para si roha gudang, dang dibahin tuhita hobartu akka dosata, jala dang dibaloson tuhita hobartu akka hajahatota, songon asini rohani ama-ama mida akka anakna, asini rohani Jahuba diakka na makabiari ibana hasanga pemadi di bata na dikicang. Amin.
Hatani dibata turpu epistel de minggu tasadarion, ima sian panurirang Jesaya biddu onop puluh seda, ayat 10 do 10 seda, satu biddu onop puluh dua ayat sada satu ayat tolu, tajahama marsika soring, jala ayat parpudi, rap hitam jaha, humulai ma sian ayat parjulu. Marlas ni roha si tutu doau di bagasan Jahuba, marolop-olop doto dikku di bagasan di bataku, ay nunga di solukon tuau, aka ulos hatuaon, baju hati goran di hohoson tuau, songon pangoli, namar bulang-bulang mangaradoti, hamalimon jala songon oroan naung hinohosan. Alani Sion dang terbainau sip, jala alani Jerusalem dang olo au popoman, paima bicar hati goranna songon sodang ni mataniari, jala hatuaonna songon sulu-sulu namar si gorgor. Rap tajaha, jadi gabe tupal hamuliau maho di tangan ni Jahuba, jala tupal harajaon di tangan ni di Batam. Ido sahatna, martua ma akan tumangihon hatani di Bata, jala naupeopsa. Amin. Tidak koma haporseau tai songon nahina tidak koni dongata sa haporseaon di sadok portibion rap mahitamadok au porsea di debata Jahuba ido ama pargugu na suhatu dusan na tumopalangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak debata Jahuba na sadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabia siya todi porbadia adorang suabubuan ido tuhatta na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus nama titarpajal do ibana di hao pinarsilang
natuat tu banua toru dung ditanom, namulak mangulu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hudul ciamun dibata jahuba, amanai pargugu nasuhatu dosani, disimai bana pai mamulak sogut tanoon, manguhumi halak na mangulu dohok namate, au persea di todi porbadia, jala adung sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, dohok dia hisani dosa, dohok dia tai nama dok, mulak mangulu sogut daging halak namate, dohok dia nguluan nasora suda. Amin. Tapi gima titing ni minggu di huriata. Titing di hadapi Sutoyo, Resort Sutoyo. Minggu dung hari hatutubu ni Tuhan Yesus 27 Desember 2020. Topik Holan debatado tama sipujion. Sada dan nasorang di basa-basa tuhata do di keluarga Robert Hariaja Inatai Rusmiati Borsinaga. Sada danak bawa na di hari Kamis 20 Agustus 2020. Alamat Cililitan Besar, RT Sada, RW Sektor Mayasari, Jakarta Timur. Daniel Hutahayan Inatai Rosdiana Nuryani Borul Beturuan. Sada danak boru na di hari Minggu 10 Desember 2020. Alamat Jalan Kaca Jendela nomor 2, Sektor Kalibata, Jakarta Selatan. Hipasdo Dadanahi Suwangsongoni Naturasna. 2. Ibadah ujung tahun 2020. Di hari Kamis 31 Desember 2020, parmingguan ujung tahun kebaktian Parjolo masuk pukul 10 paduahon pukul 15, patuluhon pukul 17. Disudai permingguan papung kolean tujolo nilangkata tuhita sada A dohot sada B tuhuria adorang suzamita dung sipul jamita peliat tu pembangunan dohot tu dana pensiun HKBP. Permingguan bona tahun Jumat sada Januari 2021 masuk pukul siang. Papung peliat tu jolo nilanggatan dohita tu ulaun kategorial naposo bulung HKBP. Las marohatta pasahaton peliani. Tolu berita habot miroha. Nunga jumolo maru jumolo amatta situa sabar F napitu. Tutup umur 70 tahun. Menadikon anak paromain boru dohot pahopu. Alamat Jalan Perumpung Tengah nomor 10 Sada, RT Tolu RW 5, Sektor Perumpung Timur. Tuhat tama na mengapuli sude keluarga na ditinggal ho. 4. Sumbangan. Di jalo do sumbangan bunga altar sian NN. Siala hipas-hipas sude keluarga. Di pas-pas tuhat tama napasahat sumbangani. Laho pasik kopot titinggon boy mata jaha di acara cetak songonima sahat nititing di minggutta sadarion. Tapada dema rohata pasahaton peliat tanah perjulu marid di mahita. Thank you.
Dameni debatana sumurung sian saluhu naroha. Imana mangaramoti ate-ate dot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Amanami nanami nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Kabar tak kamang? Sehat? Sehat dohita sudiate? Las dorohata? Buana dijabu? Dang hamuzuk kunak kamang. Akan dijabu do ala ibadah tahun noaeng ditayangkan do secara live streaming. Ini sebenarnya satu peningkatan yang sangat pesat. Ala memang seminggu dope live streaming nih gereja HKBP Sutoyo yang dipergumulkan, yang diperjuangkan oleh panitia Natal. Jala ikotong do tahamulatehon pakkobasion ni akka multimedia, nama ngalio rohana, nama meleho dirina akan aposo. Termasuk mana jongjong disi, do nadigijang, ikot tahamulatehon do jala bongloboi tadukung nian. Tadukung dohot tangeang, tadukung dohot like, subscribe, komen, dan share. Situ tuh udah nama dokono anak kamang. Dukungan nasongoni petalehon itu sudah menjadi motivasi bagi mereka untuk selalu melaksanakan tugasnya. Mameleho dirina laho dipakai gabe pujian tu debata. Alani anon manang saunari pe, manang dumula gereja anon itor dibuka ma YouTube, di search ma HKBP Sutoyo, di ida ma disi ibadah-ibadah, adong disi subscribe, itor tapi cit ma. Napa duahon molo hira-hira ringgas dorohata laho men share, asa taruli sudi akajolma, asa taruli sudi akan naneng manoton hatani debata. Itu juga sudah menjadi bentuk pelayanan multimedia bagi kita. Alani taserma atong. Buasa hudok kami songoni itu juga akan mendorong pertumbuhan daripada channel YouTube Semakin banyak yang men-share, maka semakin banyak orang yang akan menerima firman Tuhan. Molo hucek kami nakin di Batudu Amang Simbolon, ibadah tahun ditoton 44 talak. Tidak apa-apa karena memang channel YouTube-nya masih baru 1 minggu. Dan adong pola si haila honotto nih. Ala saminggu dope. Alai molo tetak dope 44 talak andon nama noton, dukon 5 bulan, 6 bulan, anggo disi ada yang harus dievaluasi. Berarti akamang dohot inang nama nangi hodang di subscribe dope. Mangurupi hita doi akamang inang ate tung. Adong tikita anom musela manangi hojamita asong na suhuboto do, song na sutakas dua tu sinakin na pinasaan ni paditai. Atong huberang majo hulakim majo adong do disi. Taulakim manangihon asa tung takas taboto hatani debata. Imataringo tu si alani tabuam maritangyak ta tim multimedia na dimotori na poso bulung ta akamanginang asa semakin kreatif, semakin semangat mereka untuk membangun channel YouTube. Mungkin dalam hal-hal yang lain juga nanti pelayanan-pelayanan multimedia dari gereja kita ini akan semakin meningkat. Tabuam maritangyak ta. Apa dua hon ala odo pehami dung Natal Romar jamita tuhuriata Sutoyo akamanginang atong pasaton nami do selamat Natal nami. Atas nama Padita Joshua Martua Frandiko Aretonang do keluarga na dihuta maksudna. Dohok mana dihuta saat selamat Natal Natalna Tuhamu amanginang. Selamat Natal madihita.
Noaing taliom maro hatta dina lahu manangihon hatta ni debata marhite turpuk jamita na di enet sian Pesalmen 148 ayat sada saha rodi 14. Tajahama secara responsoria songonon mahatani debata. Haleluya, puji ma Jehovah, hamu ale akasian banua gijang. Puji hamu ibana di akka banua gijang. Puji ibana ho ale mataniari dohot bulan. Puji ibana sude hamu ale bintang akka namar sinodangi. Ikon pujion nasida ma gowarni Jehovah ay madokon ibana jadi tertopama nasida. Puji ma Jehovah hamu ale akka nasian tanoon, akka binatang ni laut rodi sude akka lung. Hamu ale akka dolok doho sude akka robean. Hamu ale hau akka namar parbue rodi sude hau ares. Hamu ale akka raja ni tanoon dohot sude akka bangso. Hamu ale akka na mga rajay rodi sude akka panguhum ni tanoon. Ikon pujion nasida magwar ni Jehovah ay sasada sa gwar na ido na tibbul di atasi. Hamuliaon na ido tanoon dohot akka langit. Imasahan. Akamang inang nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus husukun nakidi awal boha kabar talas do rohata jalata alusi las do rohata. Kita masih bersuka cita karena memang akan selalu Natal akan selalu menjadi hal yang menyukakan bagi kita. Dan itu selalu kita rasakan dari sejak kecil. Molo hami pe tong do hilala hami songoni ala memang molo ngama jonokon bulan Desember. Selalu ada perasaan yang berbeda. Selalu kita menanti-nantikan Natal. Saya tapai mai ma do Natalon, atek na aha mai. Alai siam mulai met, mulai sekolah minggu. Saya selalu merasakan hal yang demikian. Daku boto akka amang inang tahe songoni do. Molo tauji taingot tiki met. Bohado pakilala atta uju madonokon bulan Desember. Apakah Desember itu benar-benar kita nantikan? Pasti. Pasti benar-benar. Walaupun motivasinya belum tentu karena Yesus Kristus. Mula kada danak. Allah beragam motivasi doi. Mula songoni ba, ala bulan Desember somalna ikon adong masih patu baru. Lau pakion marliturgi. Jalana kola lau marliturgi. Tong doyan no sipatu sikola. Disengaja doi. Jala lobi doi nomor nai di tuhor. Nomor ni pak ni bawa 40 tolu ikut turun na di 35. Jadi mulbas mai dengan harapan asa boy tahat 1 tahun ini nah HP 3 bulan do bengetor sega. Di tuhor baju. Mabay las ni roha doi. Alaniaha ala memang hanya waktu-waktu tertentu pada momen-momen tertentu kita bisa membeli baju. Jala tetap do molo nomor 15 do bajuna ikut dituro tong nomor 16 satonga. Songo dinas sekolai saya lebih besar do ala tabah dan no daging mo
Dina. HP satu nasi kadang nomor tabak. Saya lebih besar mah bajuan heran nomor daster. Itu. Tetapi itu pun selalu menyisakan sukacita bagi kita karena ada yang baru. Nama ngihut lasma rohani akahami tikidak danak manang hita ala gabe marliturgi. Doklan akan nasi godang kegiatan-kegiatan di masa-masa Desember. Dakolani di masa Desember godang akasi panganon. Majonoko Desember ngadong patu pakabang layang, roti bakar, kue bawang, kacang tojen, doklan akana asing. Dari bulan Maret ke November itu biasanya tidak ada. Biasanya ikan asin do alai mau di bulan-bulan Desember ini gokma akan nomor bida. Gokma aka daging si pangano pe gabe tabuma. Makor horlas ni roha doi aka manginang. Alai lobisian adong do pe muselas ni roha natajalo marhite aha. Marhite haso sorang ni Yesus Kristus. Ido sada las ni roha nama saya balga di tonga-tonga ni ngoluta. Terlepas apapun yang terjadi, terlepas apapun kondisi kita, terlepas apapun keadaan kita. Aladang tuk akaparu kilon laho mangagohon las ni roha haso sorang ni Yesus Kristus. Dang tuk aka persoalan laho menghapuskan sukacita di tonga-tonga ni ngoluta. Sian kelahiran Yesus Kristus. Dang tuk nang COVID 10 siaon. Nama baik sude jol mahasusaan. Nama baik sude jol mamarukil. Adong na aguan karejo. Adong na aguan keluarga. Adong na aguan akapadabotan doklan akana asing. Alai saluhut nai. Dang tuk mangagohon las niroha ala haso sorang ni Yesus Kristus itonga-tonga ni pertibion. Ala ubalga do, umanga do, holong ni roha ni debata marhite Yesus Kristus sian akai sude. Ala ni akamanginang memang iku marlas ni roha do hita. Ala marhite haso sorang ni Yesus Kristus do gabe dapotan haluao kita. Boy do hita dang malua sian COVID 10 siaon. Alai di palua debatado hita marhite Yesus Kristus. Bodo hita dang malua sian paruk kilon na di portibion. Alai di palua debatado hita marhite haso sorang di Yesus Kristus. Bodo hita dang malua sian aka persoalan-persoalan na adong di tonga-tonga ni ngoluta. Alai di palua debatado hita marhite Yesus Kristus. Alani ido ubahena memang Natal itu akan selalu membawa sukacita bagi kita. Alaniaha. Ala memang marhite Natali hita dapotan haluaon. Alai nagabe suku-sukun bahasa do ikon bulan 12 Natal akamang. Bahasa jolo jumolo Natal baru dungi tahu baru. Buasa dang dibayar Natali di bulan onom. Buasa dang dibayar di bulan pitu. Manang buasa dang dibayar di bulan opat. Digeser Jumat Agung Adong hita nama boto? Buasa dung Natal asa tahu baru. Apakah itu tidak memiliki arti? Ternyata seluruhnya adalah jalan Tuhan. Dan itu adalah keteraturan yang diinginkan oleh Allah. Akamang. Puasa, Allah memang marhite Natal disima sadahal natapai maima las niroha marhite haso sorang ni Yesus Kristus na didok dohot Immanuel. Yang artinya Tuhan beserta kita. Pada bulan 12 kita telah menerima kelahiran akan Yesus Kristus yang disebut dengan Immanuel, Tuhan beserta kita. Ahlapatanna akamanginang. Artina bulan 12 aladang piga arinai behita laho mamongoti tahun 2020 sada
Sonari tanggal 27, kolan opat arinai nama hita hitungan jam nama. Salpuhonot tama tahun 2020-on, laubongotat tama sada tahun na sotaboto ahana na yang taadopi. Tahun 2010 sia bulan 12, dang taboto na ikon adopota COVID-10 sia. Jala dua seluruh dunia secara global mengadopi. Dang adong na memprediksi, dang adong nama botoi. Alai sia tahun 2010 sia tahun 2020 Januari saat tunuaeng Tuhan beserta kita. Dipargogoi, diramoti, diparmahani hita. Ido bahena akka manginang boy hita hudul di sonnuaeng manangi hojamita. Sada si halas sonota doi, sada si syukurata doi, sada si hamolate honota doi. Alaniaha ala nung didongani debata hita, didongani Yesus Kristus hita sia tahun 2010 sia satu tahun 2020 makana nuaeng pe ubahen nagabe bulan 12 Natal laho papostor rohatta doi. Alaniaha kita tidak lagi sendiri memasuki tahun 2021 yang akan kita masuki beberapa hari lagi. Alaniaha karena Tuhan sudah beserta kita. Alani bulan 12 on bongot mahita tu 2020 sada nasotaboto manang aha dang adong bebiarta alaniaha karena Immanuel, karena Tuhan beserta kita. Marpos ni roha nama hita. Ido bahen na didok ditiki ro suru-suruan ni debata lahu pabuahon hasosorang ni Yesus Kristus tu akaparmahani aha do kata pertama na dipasahat. Unang mabiar hamu ai bari talas ni roh haruna hubuan tu hamu. Janganlah takut. Ini adalah satu kata yang membuat kita merasa tenang. Undang mabiar huamangda isod duau. Ninna bapana rupana itu yang nakonna lau tu dapur nasomal nama biar ala di sido bapana undang mabiar huamang di sod duau. Berani do ibana berani. Mago do biarna mago. Adong na dipikiri ibana akan seram-seram, akan nama bayan ibana tahutan, alai ala di si bapanai. Di Papua, di Sodwau, rapot do Todwau, barani ibana. Saya selalu ingat itu akamang. Ala magodang di huta-huta duau, Bapak Padita, jala Padita di huta-huta terus. Di si hubak-kubak, muladok kita nama boto si hubak-kubak, di si mau magodang, jala di parhutaan on, holan 5 do jabu dikelilingi hau jior. Daudo on sian molo di tempat nami di dok warung, molo di dok warung kode. Iya. Jadi molo disuruh bapaon iba lau manur anti nyamuk. Beda do molo sian na disuruh omak niba. Olo disuruh manuhor masako sarupa jam 7 malam. Manang disuruh lau manur anti nyamuk. Halai berbeda halak nama nuru, tong do gabe berbeda keberanian niba. Ditiki disuruh omaon niba manur masako, adong do biar niba. Alai molo ngapa niba manuru? Hera marpos ni roha niba. Alani aka manginang, tarlu mobi aka ama, memang sangat-sangat besar peran daripada ama di tengah-tengah keluarga. Tunggu hilaladoi. Molo dijabu do aka ama, dijabu do bapa, saya merasa aman. Saya benar-benar merasa aman. Nakuboto akka dong aku naposo rupani merasakan hal yang demikian. Alani ido akka ama mulak matu jabu. Unang pada yang lilikku di luar. Boy do marcatur. Ledang nama dokon amang munti ya udah. Boy do marcatur otak nih jam 10 alai mulung aja jam 10 atong mulak matu jabu ala niaha ala mangalion pos ni roha doi di keluarga ya. Saya sudah merasakan hal yang demikian. Ido na pinatorang nih Natal aka manginang. Janganlah takut. Dina akka suruh-suruan itu selalu nak kaparmahan. Ala memang dakya somal di ida nasida songoni. Ala edung di ida di patorang parjolo janganlah takut, diagohon. Sehingga
hata jangan takut onpe akamang inang, molo ta uji ta etong di tonga-tongani di bagasan Bibel on, didok doi 365 hari. 365 hari ali molo ta etong kalender Romawi natapakken waeng dalam 1 tahun 3 hari do akamang. 3 hari. 365 lapatanna jangan takut dalam 365 hari itu. Karena apa? Karena Tuhan beserta kita. Ala ni pos marohata. Ala nungarapok kita dohok debata. Markite hasosorang ni Yesus Kristus didongani, dipargogoi, diparmahani hita akamanginang. Alay dang say olat ni i. Nuaeng dung sahat kita di pesta Natal on dung hasosorang ni Yesus Kristus. Adong do pena pinangidoni debata tu hita. Ada kelanjutannya. Dia mai dijauhon hita asa mamuji ibana. Topik minggu di hita nuaeng holan debatado tama si pujion. Dijauhon hita lahu mamuji ibana. Ido na pinatorang ni parpesalmen di turpukon akamanginang. Ini adalah panggilan untuk memuji Allah secara serius, secara mendalam. Dada holan lahu mamuji songoni alai benar-benar dari hati. Berangkat dari seluruh hidup. Lahu mamuji debata. Dan hanya formalitas. Dan ala hari Minggu ikut tuga gereja, gabe tuga gereja, dan ala sungoni. Alai ikon borhat sian roha perbagasan. Ikon borhat sian nasa roha. Anon taida, bagaimana keseriusan dari parpesalmen on, lahu mamuji debata. Di pastorang disi bahwasanya bukan hanya manusia tetapi semua ciptaan Tuhan harus memuji Tuhan. Apakah itu yang bergerak atau yang tidak bergerak, apakah itu tumbuh-tumbuhan, apakah itu benda mati atau makhluk hidup yang lain, dipanggil atau diserukan untuk memuji Tuhan. Ido molotaida disi ayat 2 samulai ayat sadat di patorang takas puji hamu ma'ale akanasian banua gijang. Ada 2 yang dipanggil bahwasanya di kehidupan surgawi juga dipanggil untuk memuji Tuhan. Ayat 2, puji ibana sude hamu ale akka suru-suruanna, puji ibana sude hamu ale akka paranganna. Malaikat dan tentara-tentara Allah juga dipanggil untuk memuji Tuhan. Ayat 3, puji ibana ho ale mataniari dohot bulan, puji ibana sude hamu ale bintang akan amar sinodangi. Bahkan bulan bintang yang sangat besar itu juga dipanggil untuk memuji Tuhan. Puji ibana hamu ale akka langit ni langitan, dohot hamu ale akka hamu ale aek akan di atas ni langit. Itu juga dipanggil untuk memuji Tuhan. Ikon pujion nasida magwarni Jehovah ay madokon ibana. Jadi tartopa manasida. Mereka harus patut memuji Tuhan. Karena apa? Karena atas perkataan, atas firman Tuhanlah maka matahari tercipta. Karena atas perkataan dan atas firman Tuhanlah maka bulan bintang dan segala isinya yang ada di bumi ini tercipta. Oleh karena itu memang Allah adalah Allah yang patut dipuji karena dialah sang pencipta. Di ayat itu puji majahauba ale akanasian tanoon. Aka binatang di laut ro di sude akalung. Ho ale api dohot abolas ro di timus. Haba-haba napasauton hatanai. Hamu ale akadolok do sude akarobean. Hamu ale hau akanamar parbue dohot ro di sude hau ares. Ho ale binatang dohot sude pahapahanan. Aka gulomit ro di akapidong namar habong.
Hamu ale akka raja ni tanoon, do sude akka bangso, hamu ale akka na mga rajay, ro di sude akka panguhum di tanoon, hamu ale akka doli-doli dohot na marbaju pe, hamu ale akka na tua-tua, rap dohot akka na bajar, ikon pujion na sida magwar ni Jehovah, aisa sada gwar na ido na tibul, di atasi hamulion na ido tanoon akka langit. Kamanginang, kehidupan surgawi dipanggil untuk memuji Tuhan. Kehidupan duniawi dari ayat 7 sampai ayat 13 dipanggil juga untuk memuji Tuhan. Akai semai. Didok nakidisi aka binatang na di laut do akalung. Mulai di bahasa Indonesia didok naga-naga dohot akka laut itu sebenarnya adalah simbol daripada kerajaan iblis. Naga adalah simbol daripada iblis. Samudra raya juga itu adalah menyimbolkan kekuasaan duniawi ini. Dan bahkan iblis dan kekuasaan duniawi ini dipanggil juga untuk memuji Tuhan. Karena apa? Karena memang dialah Allah yang agung, yang layak dipuji. Karena dia yang menciptakan. Ikon puji yodo. Akamanginang di jauh hodo tung tutur nakin disi. Di gora hodo sude akan makhluk hidup. Sude akan adong di tanoon. Di dokdo akan bajar, akan poso, akan doli-doli, namar baju, nama tua, sude di jauhon. Lahu mamuji debata. Lalu pertanyaannya bagaimana pemujian itu? Asa kita pe taboto tong songo dia do pemujian yang benar di hadapan Allah. Allah sudah kita dijauh ni kumamuji debata. Pemujian yang benar itu yang pertama adalah harus lahir dari roh kita sendiri, bukan karena terpaksa, bukan karena terbiasa atau terikut-ikut, tetapi melainkan lahir daripada atau terdorong oleh kita sendiri melihat keagungan Tuhan, melihat kemuliaan Tuhan. Dangna alanina ikut-ikutan sehingga kita kemudian datang gereja, bukan. Dangna ala gereja tetangga dohot lan akan asing punguan daong. Alai ikon borhatma sian roha parbagasan. Dan itu oleh karena kemauan sendiri. Oleh karena pengenalan kita kepada Tuhan. Anggo alani akan marni dana asing do gaberohi tatu gereja. Do memuji Tuhani. Itu bukan pemujian yang benar. Tetapi pemujian yang benar harus berangkat dari roh kita. Dan berangkat dari hati kita yang paling dalam. Napa duahon memuji Tuhan juga bukan hanya sebuah nyanyian, dakolan nama rede. Bukan hanya kemampuan untuk memainkan alat musik atau talenta-talenta tertentu untuk memuji Tuhan. Karena bila kita menentukan pemujian kepada Tuhan, hal-hal yang demikian, ikon nabui marede do asaboy na memuji Tuhan, ikon nabui mar musik do asaboy memuji Tuhan, doklan akan asing, maka hal itu bisa membawa kepada pemujian yang salah. Dan hal itu bisa membawa kepada motivasi yang salah. Alaniaha, molo alani karena kemampuannya, gabe boydo ibana nomadabu tu pemujian diri sendiri. Gabe boydo ibana ano makirim, mengharapkan bahwa pujian itu datang kepadanya. Padahal dengan talenta-talenta yang diberikan Tuhan di dalam hidup kita itu adalah untuk pujian kepada Tuhan. Sehingga bukan kita yang dipuji, yang mendapat pujian, tetapi Tuhan melalui apa yang kita miliki. Imam molo akatuna poso, gok akatalenta, molo tadok nakin akamanginang multimedia. Mereka mau mempersembahkan diri hari ini, dalam 1 minggu terakhir ini. Walaupun memang sedikit terlambat tetapi
terlambat juga itu sangat memberi dampak. Karena pandemi COVID sudah berlangsung dari bulan Februari sampai sekarang, dan karena kesulitan gereja ini untuk mengorganisir, sehingga pendeta berupaya moluta ida disi aka ibadah-ibadah minggui akamang paditata do na berupaya berjuang sian naso dibotohian mengedit video gabe diboto karena harus mengadaptasi dengan kebiasaan ini. Alai mau lihat nunga adong akan aposo nama ulu mameleho dirina. Dan kita berharap bahwasannya akan semakin berkembang pelayanan multimedia, karena arah daripada gereja semua akan kepada pelayanan multimedia. Cepat atau lambat kita juga akan sampai ke sana. Bukan berarti kita kemudian meninggalkan persekutuan secara tatap muka, tetapi pelayanan multimedia ini akan tetap berkembang dan berkembang. Alani ido akamanginang do sude akan aposo nama nangi hojami taon na di gereja do akan na di jabu manang na di diape. Memuji Tuhan bukan hanya karena talenta kita, tetapi memuji Tuhan oleh karena keinginan dan kemauan dan kerinduan kita untuk memuji Tuhan karena Allah itu sungguh agung. Namangihut di jauh hodo muse nakin molotaida akamangenang nang gowarni Jehovah nang akana merbaju hamu ale akana tua-tua dohot akana bajar sude ikon mamuji Jehovah. Ainu ngama tua iba asa pola besai dohot bisa seperti itu. Nga pensiun dang pola be. Pelayanan itu, pemujian kepada Tuhan tidak ada kata akhir. Akhir daripada pelayanan itu adalah ketika kita sudah mati. Alani idu akamanginang sude mulai sian namai met saharo di nama tua sude ikon mamuji debata marhite dia mai marhite na parjolo bohado hitala mamuji debata. Kalau tadi kita berbicara tentang motivasi, bagaimana pemujian yang benar, sekarang bagaimana kita memuji Tuhan dengan cara sederhana. Yang pertama adalah selalulah libatkan Tuhan dalam hidup kita. Ketika kita menginginkan untuk memuji Tuhan dalam hidup ini, mulai dari anak kecil, sahatuna kaum lansia, yang pertama kita harus lakukan adalah libatkan Tuhan di dalam hidup kita. Ketika kita sudah melibatkan Tuhan di dalam hidup kita, maka segala sesuatu yang kita lakukan, baik kecil ataupun besar, maka itu akan menjadi berkat di tengah-tengah lingkungan atau dimanapun kita berada. Sesuatu yang kecil apabila dilakukan dengan Tuhan, maka itu akan menjadi besar. Alai sesuatu yang besar, tung songo dia pebalganina tapatupa akamang, di tonga-tongani gereja, di tonga-tongani parpunguan, di tonga-tongani akana asing, anggo sorap doho debatado ibana disi, ikon marmet-met doi. Apakah lingkup atau skopnya se-Indonesia atau sedunia dia bisa melakukan pekerjaan yang sangat besar, anggo sorap doho debatado ibana, di ujungna ikomar met-met doi. Alai akana met-met natapatupa pangurupion naso di ida jolma, pangurupion naso di boto jolma. Kepedulian tu akka na asing. Naso di boto jolma natahilala met doi. Alai ikon gabe balgadoi. Ala rapon doho debata. Atong akamanginang bohado hitala mamuji debata. Na parjolo mari kita libatkan Tuhan dalam setiap detik hidup kita. Nah, paduahon bagaimana kita memuji Tuhan adalah mari kita melihat bahwasanya hidup kita ini hanya kesempatan saja. Satok kido molo tahilala adong do nama dokon tuhami tahun 2019 rasanya kita hanya
melewatinya 3 bulan saja. Ina. Selebihnya work from home di Jabu, dolan akan asing. Era hola 3 bulan do. Ina. Saya juga merasa bahwasannya tahun 2019 ini sangat singkat sekali Akamang. Sangat singkat sekali. Tetapi apakah kita bisa mundur ke belakang? Tidak bisa. Karena apa? Karena kesempatan kita untuk melewati tahun 2019 sudah lewat. Sehingga ini hanya menjadi sebuah kesempatan bagi kita. Oleh karena itu, lakukanlah yang terbaik. Bagaimana kita memuji Tuhan? Mari kita memaknai hidup ini hanya kesempatan dan sangat singkat sekali. Oleh karena itu, dalam waktu hidup, detik hidup yang singkat ini, mari kita lakukan yang terbaik, Akamang. Akanaposo, akayanakon, maknailah bahwasanya tidak selamanya akan menjadi seorang anak di tengah-tengah keluarga. Dak salilingna alani ikon lam burjo, ikon lam serep, ikon lam hormat tunatorasna. Karena tidak selamanya. Ai berbeda do anomuse, status, berbeda do cara pikir, berbeda do si pikiran. Sebelum mangoli dohot dung, mangoli. Sebelum marhasohotan dohot dung, marhasohotan. Saya melihat itu Akamang. Apakah gaya bicaranya, gaya sikapnya terhadap orang tuanya, ada banyak yang berbeda sebelum menikah dan sesudah menikah. Anggo sebelum menikah, hormat do, alaidung menikah, ngagabe ada sedikit perbedaan. Artinya kesempatan yang kita miliki sebagai anak di tengah-tengah keluarga kita saat ini, mari kita pakai untuk melakukan yang terbaik di tengah-tengah keluarga kepada adik, kakak, abang, dan terutama kepada orang tua. Sehingga di dalam masa Natal ini memanggil kita untuk melakukan yang terbaik di dalam kehidupan kita dan kepada sekeliling kita. Mari kita juga melakukan yang terbaik kepada gereja ini. Untuk melayani Tuhan di tengah-tengah pemujian di dalam gereja. Melayani Tuhan memang tidak hanya dibatasi dalam gedung ini, tetapi melayani Tuhan secara menyeluruh di dalam hidup kita. Tetapi apapun itu, kita dipanggil untuk melakukan yang terbaik. Sebagai seorang orang tua juga, Aka Amang, sebagai seorang ibu juga, kita tidak selamanya sebagai seorang ibu. Dan kesempatan kita hanya sebentar dan kesempatan kita hanya sedikit. Maka sebagai bentuk pujian kita kepada Tuhan, maka sebagai seorang ibu lakukanlah yang terbaik di tengah-tengah keluarga. Untuk menuntun anak-anak, untuk memberikan teladan hidup, untuk mengarahkan iman mereka supaya tetap terhubung dengan Kristus. Sehingga kehidupan anak-anaknya juga nanti akan menjadi benar di hadapan Tuhan. Sehingga dengan demikian, dengan melakukan yang terbaik sebagai seorang ibu di tengah-tengah keluarga, maka pemujian Tuhan sudah dapat dilaksanakan. Soalnya nang akka ama, Bapa sebagai kepala keluarga di tengah-tengah keluarga, tidak selamanya akan menjadi kepala keluarga. Dan kesempatan itu juga hanya sebentar. Kesempatan itu tidak selamanya, sehingga maka sebagai bentuk pujian kepada Tuhan, lakukanlah yang terbaik sebagai seorang bapa untuk mengarahkan, membimbing, menasihati anak-anaknya untuk selalu terhubung dengan Kristus. Dak selamana hita gabi akaparhobas tonga-tongani huria. Dak selamana hami paddita. Dak selamana situa, dak selamana guru huria. Dak selamana aka do pelayan-pelayan na asing bibel fro diakones. Dak selamana hita karejo di akapar karejo at tadaong. Alai. Alani ikon tapak kema kesempatan on ala di leo debatado tu hita tikki laho memasuki tapak kema laho melakukan yang terbaik. Akamanginang imana paduahon napatuluhon, selalulah baik
napatuluhon selalulah baik. Ai di halamohon akajol madu akan aburju. Tung di halamohon jala terpasu-pasu do akan aburju. Boido memang dan terpasu-pasu ibana di tengah-tengah ningoluna alai tu akayana konna tu akapinoparna dapotan pasu-pasu doi anomuse. Saya melihat itu juga. Saya adong dosa ada keluarga na saya gabe tu dosan di tengah-tengah ni keluarga nami tiki met lah motivasi akayana konna di doko bapaon. Ida hamujo keluarga ni adong warna ador sitorus. Ida hamujo naburju do hasaya sude akayana konnai. Memang atong natoras naipe tuk sosal pudo minggu. Tuk sosal pudo ari-ari molo suatu gereja. Akamanginang selalu dihubungkan hubungan orang tuanya dengan Tuhan kepada berkat kepada anaknya. Idu na sering dakuboto manang nahiata bege songoni akamanginang. Idu atong hasaya sude na konnai ido na burjudo natoras nai parari Kamis. Jala sere prohana labok do atong marminggu terpasu-pasu kayak nakonna. Bisa saja dalam kehidupannya memang tidak langsung merasakan berkat-berkat yang hasangapon hamoraon hagabeon alaidang ibana dang hita boy doi muse tu akka pinopar dot ianakon. Alani akka manginang selalulah baik dimanapun itu. Apakah itu di gereja, apakah itu di tempat kita tinggal, apakah itu di pekerjaan kita atau dimanapun itu, maka selalulah baik. Ketika kita selalu baik, maka itu juga adalah sebagai bentuk pujian kepada Tuhan. Jala molo tapatu pape akan adenggan, holat debatama natar puji disi, dada hita. Amin, martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami, maulea tema upasahat tami tuadopamu nabadiai di ari sadarion di lehokodope di hami tiki di lehokodope di hami kesempatan Tuhan laho mamuji goarmu nabadiai laho marsaor do hatam nabadiai atong nunga di johoko hami Tuhan lama muji goarmu. Sai parmudu-mudu, jala sai urupi hami Tuhan. Marhite toddi parbadiai. Kabe boy tarulah hok kami disadok perdalanan ningolu nami. Disadok akka tanggung jawab na boy di pasahato tu hami nalaho si ulahonon doho si hanguluhono tami dinuaeng. Paluas mahami, marhite akka tanggung jawab marhite akka pelayanan gabe upake hami laho gabe sada pamujion di goarmu. Jaladang hami na terpuji disi alai naeng magoarmu na badiai. Atau ngale Tuhan, saya parbisuhi jala saya urupi hami laho mangulahon akka nahobar tulomoni roham. Ditikion Tuhan, rodo hami tuadopamu nabadiai di bagasan serep ni roha. Laho mangido akka pasu-pasum na sundenggani. Songonong pinasupasum hami na saylaon. Totong maniat Tuhan. Mangido hami asa totong pasu-pasumu. Sude hami. Sude ruas ni huriam. Mulai sian na met saha rodi na magodang. Saha rodi naung matua. Naung lansia. Totong ramotamu jagaamu parmahanamu leonomu sude akan narikot dau ma atong sian akka parsahiton dau ma atong sian akka parmarani daging doho toddi pos dorohanami Tuhan nang disude akka ulaon ni ruas ni huriam akka nauli nadenggan sude akka nasinakapan ni ruas ni huriam nakka nauli nadenggan pasu-pasuomu mai asa marhitei gabi boy pasahatomu akka pasu-pasu di tonga-tonga ni ngolu nasida. Jalala manada atong nasida di padongan yomu di tonga-tonga ni ngolu nasida. Saya jarajari asa marningo nasida di akka pasu-pasum nagodangi. Ay saluhu na boy tarpatupa di tonga-tonga ni ngolu na
holan ala na di luas sodo ali Tuhan. Alani tong paingot asa tong maroha madok mauliate nasida disadok akan namasa di tonga-tonga ngoluna. Ali Tuhan debata ama nami nang ditikyon uwak kami maritang yang nami sude akar ruas ni huriam. Natongon wa yang di bagasan parsahiton pos dorohanami Tuhan. Tuk doho mga leon hamalu mo tunasida marhite akka ubak na pinanganna. Marhite akka para medis na merawat nasida. Asa marhite boy atong dapat hamamalum nasida mulak musa itu keluargana. Mangulahon akka ulaw na dohot patupahon akka pakobasyon na di manang na di dia pe. Pos dorohanami Tuhan. Nang di akka na marukil pe. Say patudomu akka dalan. Di akka na marsak pe. Apulammu nasida. Asima roham Tuhan. Hodo na marnida. Jalan nama boto saluhu na aha na rekod di tonga-tonga ni ngulu namion. Alani pasahat ma hobar tulomo ni roham. Asima roham Tuhan nang di saluhu na pakobasyon ni huriam. HKBP sutoyo on. Nang HKBP saresot sutoyo on. Homa na mamasu-masu. Homa Tuhan na mga lehon hasadaw ni roha. Di tonga-tonga ni ruas ni huria, nang songoni di tonga-tonga ni parhalado. Asa marsada ni roha hami, laho patupahon, pahebakkon harajawmu di tonga-tonga ni pertibion. Asa lamar mulia ma atong guarmo na badiyai, marhite akka pamelehon diri nami di tonga-tonga ni huriamon. Atong pakke mahami, hobar tulomoni roham, gabe ula-ula na matolpang ali Tuhan. Na pasauton akka na hobar tulomoni roham di tonga-tonga ni huriaon. Nang bangso namion, negara namion, tongdo pasatami tuho Tuhan, asa ho na mga lehon gogo, habisuhon, dohot biar mida Jahoba, tusaluhu na akka pangulo, pamangku kebijakan, na adong di tonga-tonga ni bangsoon, asa margogo na sida, dohot biar midaho laho mga luluy akka solusi, akka dalan, asa anggiat niyan, boy muse hami mula denggan, boy hami hatop bangkit, pulih sian COVID-10 siyaon. Say pargogoy sudi akka petugas medis, petugas kesehatan, laho mangulahon akka tanggung jawab doh pelayanan nasida, dinalaho mamorangi penyakit COVID-10 siyaon. Jalasay lehon kesadaran disaluhu na akka masyarakat nang songonilas nang ruas ni huriam asa dohot teratur mengikuti akka protokol kesehatan. Marhitei atong gabi parsidohot mahami lahu mamorangi COVID-10 siyaon. Ale Tuhan debata ama nami tuhodo pasahaton nami. Sude akka keluarga nami na dibona pasogit. Sude akka na hinaholongan ni roha nami. Sude akka na makaholongi hami. Nang sude akka na so makaholongi hami pe. Ramoti, parmahani, jagai, jala, lehon, nasa narikot di tonga-tonga ni ngoluna. Ali Tuhan, urajumi hami, jol managuk dosa do hami. Sese sama hami sian dosa nami, asa tama hami, gabe habauran ni pasupasum. Mulai hati mariho di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami, martang ya kami tuho. Amin. Uhut ma tapasahat peleata, marede hita sian bukuede nomor 706 ayat sada dohot udutna. Pasu-pasu
yakin Yesus si maluai koi abo montusur koi marida sama oni. Ali di bata amanamina di banua gijang. Hodo haroroan di saluput silehon-lehon nadenggan dohok nasa ulibasa nama uliutus. Hupasata mi masian nani lehom mitu hami pelean nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Paso-paso mai jalaramoti asa huparhasiak kami peleanon.
patibuluhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim, asalam mutada hami godang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam gir-gir hami madok mau leate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kijang sai pinorbadia makuaramu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matohami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu sian debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, disodakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala dipasaor ma damena tutodim. Dihamu amanami inanami na adong di bagas joroon, nang